Крым Раҫҫей йышне кӗнӗренпе 2 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пулӑма халалласа ыран Раҫҫейӗн кашни регионӗнчех ятарлӑ мероприятисем иртӗҫ. Вӑл шутра Шупашкарта та. Паян вара ҫак 2 ҫулта Чӑваш Ен Крымпа тата Севастопольпе мӗнле хутшӑннине аса илер. 2 ҫул каялла Чӑваш Республикинче пурӑнакансем Крым халӑхне Раҫҫей йышне хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Чылай регионти пекех чӑвашсем Крымпа Севастополь ҫыннисемпе пӗр шухӑшлӑ пулнине, вӗсемпе пӗрле хӗпӗртенине пӗлтерсе митинга тухрӗҫ. 2 кун маларах пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Крымра пурӑнакан халӑхӑн 96 проценчӗ Раҫҫей йышне кӗрессишӗн сасӑларӗ. Референдум хыҫҫӑн ҫурутрав ирӗклӗ патшалӑх пулнине пӗлтерчӗ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче вара Раҫҫейпе Крым хушшинче килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫакӑнтанпа Крымпа Севастополь Раҫҫейӗн субъекчӗсем. 2 ҫулта Чӑваш Енпе Крым тата Севастополь хушшинче ҫыхӑнусене ҫирӗплетес тӗллевпе сахал мар ӗҫ тунӑ. Регионсен пуҫлӑхӗсем Михаил Игнатьевпа Сергей Аксенов пӗрле ӗҫлесси пирки калаҫса татӑлса килӗшӳ алӑ пуснӑ. Делегацисем пӗр-пӗрин патӗнче хӑнара пулчӗҫ. Калаҫусем вӑхӑтӗнче предпринимательсем ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелерӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Феодосия пӗр тӑван хуласем, Патӑрьелпе Бахчисарай пӗр тӑван районсем пулса тӑчӗҫ. Культура ҫыхӑнӑвӗсем те ҫирӗпленеҫҫӗ. Крымра пурӑнакан чӑвашсем культура автономине чӑмӑртанчӗҫ.